Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan arani at taga Cagayan. Ngam iti agdama, kat adda iti UAE. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klaangan itinagan arani, maisa nga OFW kan addaanan iti asawa. Jak maliwayan adenggan dagiti drama nga ingkay ipatpatangatang dito YouTube channel yo nang runa no maipapan iti pakasaritaan dagiti padak nga OFW. Mabalin nga damoten nagsurat kada kayo nga umarngi iti pakasaritaak. Ngam kayat kulat ta pa idrama ti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti padak nga adda dito'y balasiw taaw nga agsak-sakripisyo, tapno maipaayan na laeng iti naginawa a panagbiag ti pamilyana. Inak nga rudrugyan ti agsalaysay, idi sa anak pa'y anakapan dito'y balasiw taaw, Manang Emmy. Nasipngatan kamot na si Mang Petrani. Kumusta tilakad mo? Ay, awan man ni Nancy. Talaga narigat agsapol iti trabaho ita panawan. Naibus pa yung dagiti resume nga ipaspasak ngam. Kunadamot na awagan daktulat ta kano. Anos laeng, talaga akas talakay. Adan tulat na masarakam at trabaho. Narigat bakit? Maupupayak ba yan? Dandanin may busto urnong tangam jak pala nakasapol iti panggadan. Di kag danag, ada pa'y mausar tayo.
Huston to makasapul ka iti panggadam. Ti importante, agdadan na tayo latta, di tayo agsisina. Nancy, Amo mo't adyak agbyag na awan ka. Jak ka ba ti agmaymaysa. Anya laangan ti mapasama kada kami iti anak ta, no umadayo ka kada kami. apay ay aday ti pampanunutem. Jak umadayo kada kayo. Anya la ti amok ngay, no maingganyo kang agabroad. Di pa ikat mapanawan na kaminton. Kat meron kan tumot lang nga bakit? No damdam mo lang nga may kawa ka. Ay, basta jak kayat. Kaslakla na putudan ti may saasaka na awan ka. Talagang ay ayatan na kanya, bakit? Tadi mo kaya tamaya dayuakin ka. Lakit di Jak agbiyagan na awan ka, lakay. Ada kayo matatang? Wanan say, tao may kumanbuludan tay martilyo ni Ranay. Wan atatang. Mabitla ang tay nakalaan. Ala, apay, awan ni Ranay. Awan tatang. Napanman na nagsapul ti pagtrabahuan na. Masa siya nakarodan kan kwa na. Di mo't la makabiro kan ti panggadan na. Kasta aya. Kunak man noadan pagtrabahuan na. Awan pa'y tatang. Medyo maupupay nga rodan. Ngam kunak nga dantulat Sapay saan pa yan naka-recover. Gapoy ti kalata pa nagsara ti kumpanya pagtrabahuan na idi. Kaasing nga raw dagiti naapektaran. Nang runa dagiti pamilya daw akas kan kuana. Ang awan maaramidan daat na bankrupt nga raw ti kumpanya da. Awanan ti sumrekan daaga po iti napalabas a pandemic. Wan nga rod tatang. Barang makasapul tumot laang Ay, nay, adto yan, tay bulbuludan nyo, tatang. Work mo? Awan pa'y nga rin tinasarakak, anak ko. Kaasi ka matatang? Kaya't ko kumati toys. Toys? Awan na, anak. Anya tigayat mo agatangan tayo, toys. Gum, awan kwartan, tatang. Taawan pa'y work mo? Di kagdanag, anak. Aday gatang tayo. Talaga, tatang? Kaya't ko kumati Barbie doll. Sige, ibagak ka ni nanang mo. Ta gumatang tayo iti Barbie dalinton malpas tayo makimisa inton Domingo. Thank you, tatang. Basta para ka ni nanang mo, aday gatang tayo, anak ko. Ay, nasaya at manta nakapasyar ka, anak ko. In follow-up ko min ginagaplaya iti trabaho nanang. Kung nadamot ni Orayek ka no tawag na. Kasta ka day. Wala nang. Isang imbes nga agawid ako na dagos, imayak la dito yun Diyan kamin kita makitkita na ka maupupay ni Nancy. Ay, unay ba't ngaminan tinapasamakan ka, anak ko? Waner nanang. Kalat mo't namin ang nag-declare iti bankruptcy ti pagtrabahuan mi. Sa bagay, talaga amot namin ang naapektaran iti nag-pandemic. Isang awan tinaramidan mi Imbaglangan tada na itad ka na kami a separation pay. Isutar aramatan mi iti pamilya kita, nanang. Nala, saan ka maupupay, anak ko? Urayom ti awag dagiti nagaplayam. Adda ka asi ti Diyos, anak ko.
Sulala panubok ti dimtang kada kami manang Emmy. Nagsara ti kumpanya pagpapaayak, tanaapektaran gapu iti napasamak a pandemya. Ngam awan ti sinayang ko nga oras manang. Nagsapulak adagos iti sabali a pagtrabahuak. Isu na laeng tadaksang gasat nga awan ti imawag kadagiti nagaplayak. Ti payrigat na, jak pulos maka-apply iti sabali a lugar. Gaputa saan akayat ti asawak nga agin nadayo kami. Napanunot kumutan ti agabroad, ngam ti agbalbalin alapod ket ti asawak. Talaga adi nakayat nga agin nadayo kami. Aging gaadimteng ti maysa nga oportunidad, ajak pulos mapaluspusan. Anya nga tataramidak. Sayang ti oportunidad niya nyawag kanyak ni pare Rene. Ada ka na bakanti ti kumpanya pagtrabaho na di UAE. Kat asap ka na ti pagkasapulan da. Ti pagsayatan na pa eh. Matulungan da ka mga process iti papeles ko. Amin nakasapulak iti ipapan ko ijay. Ngam ni Nancy ti problemak. Di na kahit nagtrabaho iti sa bali a pagilyan. Kan di na kahit nga ginadayo kami. Hanggang nagtong palak ka ni Nancy. Awan pagmamaayan ti biyag mi. Aging ka ita. Awan ba iti imawag ka dagiti nagaplayak? Makamuditan. Masapol a panunutag ti para iti masakbayan ti pamilyak. Tulungan ako mga desisyon, Diyos ko. Tulungan ako Anyati ko nam anak ko, agabrod ka. Wan ko mananang. Sayang amin ti oportunidad niya nyawag kanyak ni pare Rene. Masapol da kano iti trabador iti kumpanya pagpapaayan na jibalasiw tao. Saan akayat ni Nancy nga umadayo ka anak ko? Naitangarot ti parikot ko nanang. Naibagakkan ko na, sigurado asaan nga umanugot. Kat, anya nga ron ti desisyon mo anak. Iti dahi ti agundaway. Masapul at umngarag di pagayatan ni Nancy nanang. Masapul a panunutak ti masakbayan da nga agina. Nang runalaw na di anak mi. Mabalin aday iti timpa iti Diyos. Iso asaan ka makasapul iti trabaho ko iti Pilipinas. Nga oray ka sanupay ti ragat ko nanang. Saan nga taaday tanto ti pangrugyan ti diyo pag kinaawatan nga agasawa? Sapay ko ta saan to ang mapasamak day tananang. Ipalawag ko na saya ti amin ko ni Nancy. No kasta, desidido ka anak ko. Wan nanang. Awagak to ni pare Rene. Kat ibagak arugya ko nga i-process dagiti papeles ko. Bakit? Husto ka di dyan ko nga imbagam? Agabrod ni Ranay? Huwag lakay. Kat desididon, uray di na pa'y imbagakan ni Nancy. Kahit kasanaw no saan nga umanugot ti asawa na? Day tangarod mo ti imbagakan kwa na. Ngam talaga nakapagdesisyonan. Katrugyan na kanon nga ipagnadagiti papelis na nga agabrod. Sa bagay, para mo't lang iti pagsayaatan dati pampanunutan ti anak ta. Kat maawatak mo't ti manugang ta.
Iso nga mintay klase ti babae nga oray saan unay anaalwan ti adda kabibiyag da. Basta agdadenada asang kapamilya, kontentawn. Kasano, kaslasaan mo't amabiyag no awan ni Rani nga anak ta. Ultimo mapan iti tsindaan, kaya't na kanayon na kakuyog ti asawa na. Di pa'y makapagdesisyon, uray dagiti nalaga na banag. Masapul nga iyo man napay ka ni Rani. Ay ayatan na unay di asawa na bakit? Iso akas ta. Nala, sapay ko matagkin na awatan dagiti agasawa, maipapanday ta abanag, lakay. Saan ka kada rumor italakay? Saan, Nancy? Ada ka din imawag ka dagiti nagaplayam? Ay, awan pa nga rod. Talaga sigurong awan ti swerte ng agtrabaho dito, Nancy. Iso nga, anda ko makayat kung ibagakin ka. Katsapay na ko matamaawatam ti amin. Oh, anya dayta? Kasla seryoso kalaunay Malagip mo ka din ni pare Rene. Diyan adday dya UAE. Ay, uwan. Kumusta mo't tan ngay day dya akong parem? Saan ka di pa yan nagawid? Saan pa'y? Orayin nakpay ka no ijay sakbay nga agawid. Anya? Kasano ko mga orayan na ka? Agpay suti ibagbagak bakit? Orayin nak ka no ijay sakbay nga agawid. Di nakman rabakan si Karani. Apay, kayat mo ti agabroad. Kaya't na kami apanawan iti anak mo. Ay, pasensyakan bakit no Jack nagpudnukon ka. Naipagnak amin na napapeles ko iti pa nagtrabaho ko iti UAE. Anya ti kunam, Rani? Naipagnamon dagiti papeles mo? Panawan na kami iti anak mo? Ay, Nancy. Saan ka di analawag mo ti saritaan ta? Saan ka mabalin nga agabroad? Ngam apay itan ngay. Nancy, maawatam ko mamot ipanggap ko. Kaya't kayo ngay paayan itinarang ay ang masakbayan iti anak ta. Isong agsakripisyo ak nga umadayo. Kasta ka kumamot, bakit? Diyak amukan ka, Rani. Nalpas mo't gaya man ti amin. Anya kumapay aga po ngay bagam kanyak. Sapay kumatadi mo to pagbabawyan tinagbalin a desisyon mo. Sapay ko ma. Diyako na ilimod pa iti amin iti asawak manang Emmy. Gaputan alpasan ana ipagnak dagiti papeles ko iti panagabrod ko. Nupay amok nga agunget ni Nancy, impudnok ken kuanan ti amin. Amok ana sakit tinakam kanyak ti asawak, ngem nagpalawagak ken kuana. Nupay saan na kumaakayat, awan na aramidan ni Nancy, nudi ti umanugot. Agingga adimtang ti aldaw ti flight ko, manang Emmy. Talagang ag-flight kan? Talaga saan ka na malapdan? Nancy, nagsaritaan ta mo tinda ito saan ka di? Di kagdanag. Kanayon kayo nga i-video call iti anak ta. Tapos kasla dakmot lang iti asidagyaw. Sige. Aganad ka iti papanam. Di mo baybay anti bagim. Laglagi pa nga agmay-may saka iti papanam a lugar.
Di nakpagdanagan, Nancy. Kabaila kasalwadan ti bagik. Isu na lang talaga may kawak to. Awan ka ng mga sikaso kanyak. Nakarkaro akpay Amumot adyak kabailan ti agmaymaysa. Nang runa kat ada ti anak ta nga si kaswag. Kasano kaming tungatan iti anak ta? Bayam, tay bagak ka ni nanang, akanayon to asarungkaran na kayo dito'y balay. Anak, manipod ita, doa talangan dito'y balay. Kasi tibilin ni tatang mo, agsingsingpet kawan. Wan nanang, kayat ko iday ayanda lola. Di ka agdanag, kanayon to asumarungkar ni lolam. Katno kayat mo, maturog ta ijay sagpaminsan. Talaga nanang? Wan anak, tapno santa unay mailiw ka ni tatang mo. Kayat ko dayta nanang. Sige, inton bigat. Mapantag pasyar ija yan dalolam. Lakay, kumusta ka ditan? Nasayat mo't bakit? Mayat di trabaho dito Ken may sa? Ada dito ni pare Rene akadwak. Isa sa anak unay ama homesick. Nasayaat nga rod no kasta. Wen gayam, di anak mo. Kaslakay kayat na magtantag yan ijayan dananang. Kasta ka de? Wen, agasem, napan kami naturog ijay di na minsan nga aldaw. Ngam idi agawid kamin, di namutan kayat ti sumurot kanyak. Agbati pa'y kano ijayan dananang. Agasam ngay dayta? Talagang agmay-may sa akong dito balay? Ay na, kaasi kamot nga rod abakit. Adda nga rod na panunot ko. Katsapay ko matauman nugot ka. May papaniti anya? Kayat ko kumati ag trabaho. Total, kanayon mo't ni Sara ijayan dananang. Awan mo't yar aramidak. Iso nga ag trabaho aklaangan. Tapno makatulong akpaykan ka. Sigurado ka? Diyak ko mauman nugot ngam. Kunamot amaikan ka dita balay. Nangruna no awan dita ta anak ta. No kasta? Uman nugot ka? Una bakit? Narigat mo't nawan ar-aramidang magpaisaw. Nangruna no agmay-may saka dita balay. Ngam sa dito nga iti pagtrabahuam. Adda pwesto di balo nga angkel ni Neri. Kat masapol dati may sapay akahera akadwana. Ni Neri ti mangkumkumbinsir kanyak. Sige. Total, kadwamot gayam ti gayam mo. Gamne, agan annat ka kanayon. Bakit? Uwan lakay, di kagdanag. Sige nga Rod, mga no na istorbukan. Umawag kan tumanan. Ibagaktukan ka no kaano ak amang rugi iti trabaho. Kan ipakadak pa'y kadananang. Tapno isuda pa'y laang ti agaw-awir kan ni Sara. Nanang, tatang, agpakadak ko ma. Nakastrel kak iti trabaho.
kat mangrugi akon inton bigat. Kasta ka de anak ko. Amang no agungot ni Ranay. Wan nga rod anak ko. Amang ano saan nga umanugot nga agtrabaho ka. Imanugot ni Rani nanang. Imbagak kan kwa na sakbay anagunak iti trabaho nga imbaga kanyak tigayem ko. Ay di dasaya at nga rod no kasta anak ko. Sige, ibatim ni Sara di tao. Tada kami di mga awer bayat ti kaadam iti trabaho. Iso nga rod na panunot ko ti agtrabaho tatang. Tamarik na kakaykayat mo ni Sara dito'y ayan nyo. Wala, tada kakay ayam da. Sige, da kami ti makaamukan ko na. Wanan say, di mo pagdanagan ti apo ko may. Da kami ti makaamukan ko na. Paingat sana sungsungbatan ni Nancy dagiti awag ko. Manong aldaw na jak nakasarsarita. Makumikom nga tayo ti trabaho na. Ay, tinasayat. Awagak laangan ni nanang. Madanagan akmutin. Ang mga noon yan ti mapaspasamak ka ni Nancy. Hello? Hello, nanang. Nay, nasaya at nakaawag ka anak ko. Kumusta kan? Nasayat mo't nanang. Imawag ak tadyak makontak ni Nancy. Manong aldaw na di kam nagsarsarita. Amangan ko naknoan yan tinapasamakin ko ana. Ha? Ay, hindi mo pagdanagan ti asawam anak ko. Awan ti dakes sa napasamakin ko ana. Kat no di magas itay dito ibalay. Tanang iba ti iti saramsam di anak mo. Kasta ka din nanang? Ay, kunak man noon yan tinapasamakin ko ana. Aywan, kumusta mo't ni Sara nanang? Kayat nan samot agyan ditan nga medyo balay. Ay, huwag nga rod anak ko. Kasano, tila papanandakan ni tatang mo. Iso nga agin enjoy di anak mo. Agyaman na kada kayo nanang Makaamu kayo pa ilangan kadagiti aginak. Sige nanang, ta umawagak tumanin. Ta padasok pa yung awagan ni Nancy. Bye nanang! Agyaman nakta sinong batang matlangan ti awag ko Nancy. Pasensya kan Rani. Pasaray maiturog ko nga minan no kasta makasangpetak diti balay. No daddumamet, ag-overtime kami iti trabaho mi. Kasta ka di? Ang mga nababus pumutan ti bagim. Ang mga nagsakit kay ti kasta nga aramidam. Saan? Di nakpagdanagan. Okay yak. Uray ni Sara. Again enjoy jayan dananang. Ay, kasi kamot nga rod ni agmaymay sa dita balay Nairuama kon. Uray si ka, di mo baybay ang tabagim Ay, sige nga rod. Tadapay naskan nga aramidat. Umawag kan tumanan. Sige, bye. Sige nga rod. Bye. Apay nga takaslawan iiliwan kanyak ta asawak. Saan mo ta nakas idi? Amarik na ka mailiw unay kanyak. Kan pasaray din ang sungsungbatan dagiti awag ko. Apay ngay.
Ikaw, simbang petkan? Wan nanang, agmano Apay adi mo imbagbaga nga agawid kagayam. Kalaat samot daytoy. Nagdiretso ako dito balayo nanang, tada kayat ko amamuhan. Sa bali ngamin tagparparit na kanyak. Ay, anak. At dadagiti kong daway asan asungsong-batan ni Nancy dagiti awag ko kunkwana. Nusong-batan naman, kanayon agdardaras. Akaslawan iiliwan na kanyak. Ada ka di mapaspasama ka jak amo nanang. Kinaagpaiso na anak ko. Ada sayang guseng dito'y lugar tayo. Maipapankan ni Nancy, kantibos na. Kanayon da ka no makita nga itultulod na ni Nancy. Kat pasaray bigatan no agawid. Kaya't naasawan. Iti balayo, tinagturugan na. Anya? Apay adi yung baga kanyak nanang. Apay nagilimot kayo kanyak. Saan mi akayat amaburibor ti panunot mo? Kabayatan ti kaadam iti adayo anak ko. Ngam itatadakan. Masapul amon ti mapaspasamak iti asawam. Isumot lagaya makaikayat na dituhin agna iti anak mi. Adamot gaya madingar aramidan na kabayatan ti kawan ko. Anak. Agawid aki di balay itamot lan. Agsarita kami ka ni Nancy itinalapat. Ha? Rani? Adakan? Apay adi mo imbagbagang agawid kagayam? Apay anak lahat ka. Talaga adyak imbaga nga agawid takayat ka sorpresaan. Ngam sa bali tinapasamak. Siyak tinasorpresa gapo kadagiti sayang guseng maipapankan ka kan itibos mo. Agpaiso ka di tinadamag ko, Nancy. Rani? Apay adi ka makasungbat. Gapo tagpaiso ti amin. Apay, Nancy. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Siyak ngagsaksakripisyo tapno maipaayan kayo nga agi na itinaranyag ang masakbayan. Amo madyak kayat nga umadayo ka. Gaputa jak ka baalan ti agmay maysa. Kadagiti panawan nga awan ka. Isu ti adda ti sibay ko ang mga alalay kanyak. Isu ti nagsanggirak. Isu di mo kaya tasong batan dagiti awag ko kun ka, kasta ka di. Di matiso ti saritaan ta. Kanayon kayo nga awagan. Iti kasta, kasla adda aklang iti asdigyo iti anak ta. Ngam sikat isa na nagtungpal iti saritaan. Pakawanan nak. Amo kasan arason ti kaawan mo. Tapno makarami iti may kaniwas. Tapno akbalin na ka narukop. Amo ka narigat na ka mapakawan iti nagbasulakan ka. Kat nakasaganak. Anya man dagbalin a desisyon mo. Aklo na kanya man dagbalin a panusam kanya. Rani. Nagsakit tinaamwak iti panagawid ko, manang Emmy. Diyak ni namnama akabaalan nak aguliban ti asawak. Siyak anagbalin anapudno kankwana. Dimawat iti pamakawan kanyak ti asawak.
Ngem gapo iti sakit a marikriknak. Aging ga ita, jak payinayat nagkankwana ti pamakawan ko. Nagsubliak nga rod dito'y balasiw taaw, kat ti anak mi, nagtali na eden iti den na dagiti naganak kanyak. Ngam ti asawak, at dalatta iti balay mi. Damag kumatket di asaanan asimrak iti trabaho ti asawak, kat liniklikan nan tinakarelasyon na abos na. Kanayon na ang mapansarungkaran ti anak mi iti ayan dagiti dadakkel ko, kat ipakpakita na tinalaos a panagbabawi na iti naaramid na kanyak. Ngam no kaano amayat nagko ti pamakawan ko kankwana, jak amo manang, iti laksid ti kinapudno nga ay ayatek paylaeng ti asawak. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Rani. Pagayam ko arani, pudno unay anasakit tinapasamak kada kayo iti asawam. Kat di ka mababalaw no aging gaita, kat di mo pa'y nayatnag ti pamakawan mo kankwana. Ngamnam na maak adumteng to ti aldaw, ama urnos yumatlaeng ti amin, tasigun kan ka, kat ay ayatem paylaeng ti asawam. Ti makunak, sa pulem ti paset ti asawam di tapusom, tadayta ti agbalin adana, tapno inot nga aglunit ti sugat, kat maminpinsanan ang mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam a nagpailingad itinagan a Mike at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad daklaangan itinagan a Mike, tubuak iti Ilocos Norte. Naawi sakmet a nag-email, barang mapili to'y pakasaritaak a maidrama. Adumoten tinangagak a padas a mayarngi iti padas ko, ngam kayat ko a mismo at ipakasaritaak ti manggagan dagiti mang tartarabay iti programa yo, barang makaibati iti adal ken inspirasyon. Ulila kamin iti ama ken ni ading ko manang, kat addaan kami meten iti bukod mi a pamilya. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi ka iruror mi ken ni mamang mi iti ospital, Manang Emmy. Mamang, nakaawit tayo dito balay. Kalpasan di makadomingo pa nagtali na iti ospital. Ay na, agyaman nak, tanakaawid tayo na anak. Talaga adya kung kayat ti agbayagpay iti ospital. Basta ganad kayo itan mamang No, adama di amariklik nayo. Ibagayo adagos. Tapno, maipacheck up na kayo nga insigida. Wen, anak ko. Di kayo nga nagbambanog unay Kitain nyo na mild stroke kayo. Naimbaglagan ata naka-recover kayong mutlang adagos. Sana kas kadagiti daduma may stroke, anay dalit dan. Saan dan ang makakuti anormal kas iti sigod. Ay, wen nga rod anak ko. Kalaat mo't day dya pasamak. Idi na ulawak. Diyakon amo dagiti simaruno na pasamak. Ay, sapay dakda kayo dito balay. Di yung matyamin kayo ti mga alay ti babaunan. Tapno ada kumatikad kadwayo. Di nakpakadanagan anak ko. Agan anadakon. Awagan ka adagos no adasaan anasayaat amarikriknak.
nadanon ka diti balayo, Manong. Oh, kilaat man da ito nga idadatang mo ading ko. Jack ni namnamang agluwas kayo mo't gaya mit anak mo. Pasensya kan ano itaakla anak ka umay, Manong. Nairwar mo mat gaya man ni mamang iji ospital. Adda nga min res-resuton mi a problema mi kanila kay ko idi na ospital ni mamang. Kaya't kumusta kayon ngay? Imbag man ta pinalubusan na kayo iti anak mo ang nagluwas. Kinapudno na, Manong. Nagsina kamin kanila kay ko. Anya? Jakon maibturan ti panagbababae na, Manong. Iso anak isina akon kankwana. Paulit-ulit mat ngaminan nga aramidan na. Kaya't anya nga iti plano mita? Kayat ko kumanga agnaid kami iji balay. Tapno adakad kadwa ni mamang. Amang ano saan nga umanugot, Manong? Di kad nasayat na ogyan kayo ijay. Talaga kayat kung adakadwa ni mamang. Narigaten. Oray ko maano saan nakas di tinapasamak yun ko na. Wan nga rod, Manong. Mala, bayam. Ta siyak timang kasarita ka ni mamang. Siya kung timang ibagakan ko na. Agyamanak, Manong. Mamang, aday di balay na ading ko amuna. Kadwa na ti apu ko yo. Simang pot day di kalman. Kasta ka di. Nasaya at man ta nakaumayda. Day tangarot ti kahit kung ay baga kada kayo, mamang. Nakisinan ni Mona ita asawa na. Iso ang nagluwas na ita ayan ko. Anya, daytan ta ibagbagak idi. Asaan ko maaday jay alalaki tinakiasawaan na. Ngam nagpilit tumat ngamin. Anya ngay, dinagsina damat lagayam. Mamang, nalpasan day jay. Ada pa yun apu ko yo. Kaya't ni Mona ti umayag na diti balayo. Tapno adakad kadwayo. Ngam, maamak ta mga no saan kayo kanong umanugot. Ay, talaga ajak kaya't ti adakad kadwana no mabalin. Sakit ti ulo laang dayta. May mayat pa'y ngagmay-may sa akon. Ngam, mamang, sa bali itan ti sitwasyon. Ada sakit yo. Kat kasapulan nga dakadwayo diti balay. Iso nga umanugot kayo kuma adituyin balay nga agna dagita gina, mamang. Total, saan mo ta sa bali at tao ni Mona? Saan na sa bali at tao ti makabalay yo? No di kat anak yung matlaang. Mamang, umanugot kayo kuman. Ngam ti mapilitan akpa ang mangalay ti kadwayo ababaunan. May mayat no ni Mona ti kadwayo. Ading, nakasarita ko ni mamang. Imanugutan nga agnaid kayo nga aginay di balay. Talaga, Manong? Wen, ading. May mayat no si katikadwa na ijay. Taamom asalaan ti ugali na. Wan, Manong. Kat agyamanak. Di kagtanak. Siyak ti makaamo ka ni mamang. Jak to baybayan. Dakil ti panagtalag ko kun ka ading ko. Amo ka di mo to baybayan ti inata. Striktong agpaiso ni mamang. Ngam, amutamot ni agpadpada. Apara kadatamot lang tararamidan na. Mabainak nga rod, Manong. Gapo iti napasamak kada kami iti asawa. Natangkan tumot ngamin ti ulok idi. Iso asa anak-anak katurpo sa kaskan ka. Sapay kas jay paya klase ti lalaki ti nakiasawa. Mala, may amon. Nalpasan day jay. Sana bale. Taadda kayo ton nga agina iti poder ni mamang.
Strikto ti inami manang Emmy. Ken no mabalin, di nakayat nga dakadwa na iji balay. Ngamgapo nga rod iti pan naka-ospital na, marigatanen nga agmaymaysa. Nairanamot anak kisina ti kabsat ko iti asawa na. Iso anag naedan iti anak na iti family house apag nanaedan met ni mamang. Ni mo na nga ading ko tinagserbin akad kadwa na iti balay. Kampante akmeten kadagidi agundaway manang, gaputaam mo kasaanan amabaybayan pay ni mamang, ken addan mga sikaso kadagiti pagkasapulan na. Saan la aday ta? Kabsat ko pa yan mismo, timang taraken ken kuana. Hello, Uncle. Nakaawag kayong mat. Kumusta kayo nga dito abroad? Nasaya at mat ka, anakan. Da kayo ati kumusta? Iso nga'y mawagak. Kumusta ni Mamang Yaw? Ay na, Uncle. Kaasi ti Diyos. Nasaya at mat tayo. Nakarecover na adagos. Kalpasan na mild stroke. Ay nahagyam mo na kiti Diyos. Sapay nagadayo kami. Saan kami mo't makaawit adagos ta mamutan. Bisi amin nakakasinsin mo dito kapoy ti trabaho na. Okay lang, Uncle. Di kayag danag. Adamang tartaripato ko ni Nanang. Niadin ko amuna. Di mo tatay ti lugar ti asawa na ni mo nakabsat mo. Imbag ta pinalubusan ti asawa na. Ay na, Uncle. Atindog ka sa laysayan. Ngam nagsinadan ni ti asawa na iso nagawi din ti lugar tayo ni Mona. Kadwa na ti anak na. Anya? Kastaya. Ay una yan. Makapaladingit mo't nga ron dati napasamak iti kabsat mo. Uwan nga rod, Uncle. Malasa na balit ang damot tandita. Pakumusta ang tulahangan ni Mamang mo, baraw. Taripatwan nyo ana imbaga, tayo inayaman. Uwan, Uncle. Di kayag danag. Katagyaman ak tayo mawag kayo. Mona, adda ka di pa'y aramidam ita. Aglaba ako makadagiti kawas yung mamang, tapno saan ang maurnong. Intun bigat ton nga aglaba ka. Kalpasan ang makaidalimanak ka dito'y kusina. Agpulas kayo ka ni Maxine, tarumwar tayo. Ha? Sa dino ti papanan tayo, mamang? Akin si Itan, mapantayo alaan tayo pensyon ko. Kan agatang tayo mutan kadagiti basapsapol dito'y balay. Sige mamang, kaduan da kayo nga rod. Sige, kan ilistam dagiti kasapulan dito'y kusina. Tapno mama minsan ti panaggatang tayo. Uwan mamang. Maxine anak, nag-enjoy ka kaditi pa nagpasyar tayo kada lolam itay? Nanang, nagsingput gayam ni Lola. Siyempre anak ko. Love na ka ni lolam iso akas jay. Iso agsingsingput ka ha? Nanang, kuma, mapan kami tumanan ijay mall. Ay sus, ang mga no kanayon to nakayat mo ti mapanagpasyar. Masapol at timingam timud ni lolam. Nanang. Sige, mapan kan iti silid ni lolam. Kasarsaritan pa'y tapno nakarkaro alav na ka. Ijay ka pa'y laeng. Ayaban kayon to into nakaluto akon iti pangrabyan tayo. Nanang.
Maxine, anak. Umay kayon ka ni Lolam tamangan tayon. Nakaluto ako, anak ko. Nanang! Ha? Maxine, apay nga gikikis ka dita? Umay kayo manganan ko, nak. Nanang, ni Lola! Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni Mamang? Natumba ni Lola, Nanang! Diyos ko! Mamang! Mamang! Nimot mo na ti umawawag. Hello, Ading. Manong, umay ka kumadagos dito ospital. Anya? Ni, apay nga da ka dita? Inyo ospital ko ni Mamang. Takala at latan anatali mo daw. Kat naawanan itipuot. Anya? Sa ito ti agpay sumanong. Pangaasim ta umay ka kumadagos. Madanaganak. O sige, Ading ko. Umayak itamot lang. Iti may kadwa agundaway manang, na-stroke manan ni Mamang, kat intaray nga rod adagos ti kabsat ko iti ospital. Iti may kadwa adaras apan nakastroke na, nagbalin a critical ti kasasaad na. Na-ICU nga rod ni Mamang iti sumagmamano nga aldaw. Kasta unay adanag mi kani ading ko, gaputaim pagarup mi no saanen a makalasat. Awan mo't ket di ti parikot iti magastos manang. Tamalaksid nga damot bukod a kwarta ni Mamang, napintas mo't ti panggadak, ket si sasagana akmot nga agbuspos para iti inak. Pudno analasatan ti inak ti paggad iti may kadwa agundaway, ngam apaman nga inyawid mi, nagbalinan a bedridden, kandanda ni saanan a maawatan, dagiti ibagbagana. Kumusta kayon, Mamang? Rigat di kastoy ang kasasaan ko, anak ko. Marigatan kayo di kasasadyo kunayo. Mamang, ti importante, nakalasat kayo iti paggad. Kandi kayo agdanag, tadani mo na ang mga sikaso kada kayo. Basta saan kayo asubag, ha? Dagiti na ireseta nga agasyo, tumarin nyo. Sana sinsinan tinapasamak kada kayo, Mamang. Ngamnas ka na lumaban kayo, ha? Saan na kami kumapayapang panawan? Apay nga agsangit kayo mutan, Mamang. Hindi ka marap dan tiriknak. Ayak ribagik. Mamang, makapadagas kada kayo dayta. Iso husto ko man. Saan kayo nagsangit? Ang mga noon niya ba'y timapasamak kada kayo? Huston, Mamang, pangasiyo. Saan kayo kuman niya agsangit?
Kasano nga ading, mga latay ti caregiver ang mga sikaso ko ni mamang? Amo mo't asan akayat ni mamang ti adda sa bali at tao. Saan ka di, manong? Kasano nga rod, maanusam ka di nga iwanan ti inata. Kapilitan, manong. Tila ang pampanunutag ka ti trabaho. Takasano kami mo't nga iti anak ko no jak mangged. Aramatan nyo ti binula na pensyon ni mamang. Basta ti kayat ko, ipamaysam nga si kaswan ti inata, ha? Mga no, saan ang makaanay ti pensyon ni mamang, manong? Umdas de adin ko. Tasyak ti makamoy ta amin na masapsapol ni mamang. Manipod agas, diaper, kan aminan. Ha? Husto tinangag mo adin ko. Iso asaanin na masapol nagtrabaho ka. Ituloy ko lat ako madya online work ko, amano. Sana bale, tadakla ang matitibalay no bilang. O sige, adakan ka dayta. Narigat mo't nalaptan ka. Tamo ka damot dagiti personal na pagkasapula, makayat mo agatangan. Pudno dayta, manong. Iso saan ka nga ro dalaptan iti dayta? Ngamdye ko na ka. Aramatin nyo diti balay ti binula na pensyon ni mamang. Katsyak ti makaamoy ta amin na masapul na. Amin adin ko. Basta di mo kumabaybayan ti inata. Nagpintas mo tanday ta iPad mo, Maxine. Wan, tito. Ginatang ni nanang. Naimbag mo tanay gatangan na kay tikasta. Wan, tito. Ket kumusta mo ti panagadal mo ngay kanakan? Okay, tito. Nariingak. Very good. Ayan ni nanang mo. Siksikamot lang tinadanan ko diti balay. At dalaing in-deliver na, tito. Kasta ka de. Kat ni Lolam, kumusta? Nakaturog, tito. Iso ngayon sa mira ni nanang mo tirimuar. Wan, tito. At dalaing in-deliver na. Malangarod, mapanak bit iti silid ni mamang. Ni uncle mo ti umawawag. Itaman pa ang nakalagip. Dandanin makatawanan na. Sipod na udi ay awag na. Song batak man langit. Hello, uncle. Naimbag mo na sinong batam ti awag ko, Mike. Apa yun, uncle? Sa bali ti tenor ti sa uyo, Talaga sa balay. Katatakan ka no tagidak siya. Anya ka matan ka anakan. Impagarup ko pa'y mo't no nanakam ka ngam nagbidutak mo't gay. Mabit lang, uncle. Payakas tamot hindi sa uyong ay. Anya ti kayo tiyo pagparangan. Ay di ka nagindidiam mo pa eh. Imposible di mo amun anya ti kayat ko asawan. Talaga, Jack amo, uncle. Apay nga minaya. Anya ti basol ko. Basol mo ti kinaawan konsensyam nga anak. Basol mo ti panang baybay ami ti masakitan nga inam. Anya? Amom ko di anamim pinsan anaawan anak ti tiganas ken kakaanakak. Naipagpay ni Mona ta oray nukas jela mapangnamnamaan. Mabit lang, uncle, Aglin na wag tayo kuma. Pangasiyo.
Itatanay baga kung ti amin kan kamona, may papaniti nagsaritaan mi kan ni Uncle idi inawagan nak. Kaya't ko amaamuan na mismo kan agpay so amin na pamadakes mo kanyak. Manong? Kasarsarita ka muna. Pudno ka da dinawdawatam ni Uncle iti binulan ni Abasto para ka ni Mamang. Taimbagam kan ko ana sa anak amang mangtad iti uray kusing para iti inata. Kasarsarita ka muna! Uwan, Manong. Agpaiso. Unay kamutin mo na. Anya klase ka kabsat. Agasam ti kastang naramid mo kanyak. Manong. Isumot lagay madanda ni makatawon na dinak kinontak ni Uncle. Tapi nadakis nakmat gayam iti imatang na. Anya ti kahit mapagparangan ading ko. Apay nga naramid mo ti kasjay. Manong. Naglawag ti nagsaritaan ta edi sana ya. Siyak ti makaamoy ti amin nakasapulan ni Mamang. Kat sa anak ang nagpalya iti dayta. Binulan nga da supply ni Mamang iti amin nakasapulan na manipod agas aging ka iti diaper na. Diyak pinakibiyangan na pulos ti pensyon ti inata. Tasika ti nakakaamo. Kalpasan na, binulan pa'y gaya madumawdawat kay ti Abasto manipod iti ulitag ta nga da iti abroad. Tay bagbagam nga awan na pulos ti ititad ko. Unay kamutan ading. Isumot lagayang magkaragatang kayo iti anak mo iti gadgets yo. Adagayang pag-alalaan nyo. Ngam tirigat na, siyakmatan ti pinagparang mo adakes. Unay kamutan. Pagkawanan ako, Mamanong. Pasensya anak lakuman. Pagkawanan ako, Ma. Mono anya ti simkan iti panunot ti kabsat ko, tanaaramid na ti kasjay manang Emmy. Ngam gapota sa anak mo't adakes, kanawada mo't ti panagpampanunot ko a tao, pinakawan ko ti kabsat ko. Ngam tapno agnakam manang, namin pinsan a pinaputod ko ti binulan nga Abasto a dawdawatan na iti ulitagmi iti abroad. Saan lang amin ang nakababain? No di kat sobra-sobra mo ti binulan a pensyon ti inami para kadakwada nga agina. Malaksid pa'y iti matmatgadan na iti panagon online na. Saan laday tamanang? No sigud-sigud ajak bibyangan ti binulan a pensyon ni Mamang, mon-monitorek itan tapno sigurado asaan a masayang ti maaw-awat a pensyon ni Mamang. Nakitak mutket din ti panagbaliw ti kabsat ko. Ngam kayat ko amamin pinsan a maikat ti narugyan na nga aramid na, ta dintukat iso ti matulad ken kuana ti anak na. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. Toy pagayam mo, Mike. Pagayam a Mike, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Husto ka. Saan arumbang amatulad ti kanakam tinagbalin nga aramid ti inana. Kasayaatan matlaeng no mabinor iti napintas nga ugali ken nasayaat nga aramid dagiti ubing tapno iti panagdakkel da agbalinda met apagwadan saan ket di aparikot ti komunidad.
Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Jena, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Japan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Jena nga iti agdama kat adda dito'y Japan. Saan aday ito'y ti imo na apagilyan a napanakmanang tanag domestic helper ak iti sabali apagilyan sakbay a nakapanak dito'y. Iso abale may kaduan apagilyan dayto'y ayan ko ita. Naawis matiriknak amang ibinglay iti pakasaritaak taamok nga adu ti padak nga OFW ang makarelate iti daytoy. Kat sapay kuma, ta makaibati iti adal kadagiti amin adumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Jacob, lakay, nabayagan dahi iti apang panunutat. Kat panagkunak, panawanan tapno pagsaritaan ta dayto abanag. Anya ka di dayta bakit? Kasla seryoso ka launay Pampanunutak namin ti masakbayan dagiti anak ta. Amo mata marigrigatan tayo ita, maipapan iti pinansyal nga aspeto ti panagbiag tayo. Iso nagpanunutak iti pamuspusan, no kasano ang matulungan ka, maipapan iti daytoy. Ay, wala rod bakit? Talagang agkurkurang ti sweldok tapno masustinir ta ti pagkasapulan dagiti anak ta. Napanunot ko ti agabroad. Anya? Agtrabaho kay ti sabali a pagiliat? Wen lakay. Ado kano ti agkasapulan ita iti domestic helper. Kan medyo na nga tumutkan ti sweldo. Dayto yan ti kasayaatan a napanunot ko a pamuspusan. Tapno maiyaon ta iti rigat ti pamilya tayo. Kan maipaayan ta iti narima ta masakbayan dagiti anak ta. Ngam narigat bakit? Adun dagiti nang nangag ko aminal trato dagiti employer da ijay. Saan nga agpapada ti amo, lakay? Ikararag tayo asapay kuma, tanaanos ti matumpungak nga amo. Sino nga ti mang taripato ka dagiti anak ta? Katadamot trabaho. Sana problema day ta. Kasaritak dananang kantatang, ta isuda ti mangkita kadagiti anak ta, no kasta nga da trabahom. Sigurado nga umanugot da, lakay. Nanang, tatang, kaya't kayo kumamakasarita. May papan iti anya anak ko. Kasla na patag-unay ti ibagam anak ko. Kaya't ko ngamin ti mapanmanggad iti sabali a pagilian, nanang, tatang. Iti kasta, matulungak ti asawak. Amuyo mo't adumakdakkel dagiti apu ko yu. Kat marigatan kami na mangisakad ti panagbiag mi. Kurang aminan at talaga ti masusweldo ni Jacob. Naimbag no manugot di asawam, Gina. No mabalin, di na kaya, tatang. Ngam, impalawag ko kankwana, para motlay ti masakbayan ti pamilyami dayto nga aramidak. Isong agsakripisyo ak nga umadayo. Ay. Kasta ka de, anak ko. Wan nanang, ngam ti parikot. Awan ti mang taripato kadagiti ubing, no kasta nga ada trabaho ni Jacob. Ay no, iti day taabanag, awan problema anak ko.
Ada kami kanina nang yu amang tanipato kadagiti apo ko may. Napatag ka na kami kanina nang mo dagiti obeng. Iso ang madadaan kami at tumulong ka na kayong agasawa. Babaan iti panang taripato may kadagiti anak yaw. Tyler, Aliana, pumanaw ni Mami kat mabayag santo makaawid. Ha? Sa dino ti papanam, Mami? Wan nga agpay so, Mami. Sa dino ti papanam. Apay mabayag ka nga agawid. Agtrabaho ni Mami iji abroad. Marigatan ngamin ni Daddy yun no iso lang ti agtrabaho. Saan ka di mabalin adito yung kalangan niya trabaho, Mami? Dakdakkel ti masweldo ni Mami no iji nga agtrabaho anak ko. Maitad minton amin a pagkasapulan nyo. Diyo ka di kayat, amagatang tayon ton amin a kayat yung ay ayam. Kayat mi, Mami. Ano kasta nga rod, aganos kayo nga awanak pailaang iti denayo Sana bale, tadamot ni Daddy yo. Kastamot da lola ken lolo yo. Kat inton agawidak, adun to ti pasarabo yo. Kasano kabayag ka nga ije, Mami? Diyak maibaga anak ko, nga masapol a makaurnungak para iti masakbayan nyo kani ading mo. Mabayag ka nga rod, Mami. Kasi iti nakunakon, diyak maibaga anak ko. Ngam padasan ni Mami ti makaurnong adagos, tapno makaawid ak adagos. Mami? Ala nga rod, ingkay maturugan, rabiin. Umay ka na ding, maturog tan. Talaga ka di desidido kanya gabrod, bakit? Wen, di kagdanag, kabaala kasalwadan ti bagik. Amok adi nagtubaybay anti Diyos. Gaputa na saya at matipanggap ko iti panagtrabaho iti balasiw tao. Ay, malading itanak, bakit? Gaputa jak kabaalan ni ipa iti tartari gagayam anam ay. Masapul ang mapan ka pa agtrabaho iti adayo a lugar. Ti agasawa, masapul nga agtinulong. Para iti pamilya tayo dahi ti panagsakripisyo ta. Sapay lang ko mata maawatan naklakay. Wenjena, maawatan ka. Katagyaman hak ka po iti kasta ka panunutam. Basta ganad kay ti papanam. Kat no saan nasayati ka sa saad mo jay. Agawid ka adagos, bakit? Ikararag ko asapay lang ko tanasaya at ti agbalin nga amok. Iti kasta, saan masayang ti kwarta ken sakripisyo, iti ipapan ko iti balasiw taaw. Nagdesisyonak nga rod nga agabroad, tapno matulungak ti asawak, ang maipaayan iti nasaya at panagbiag dagiti anak mi manang Emmy. Ididamo, agkadkad ti asawak. Ngam idi agangay, imanugot matlaang, tapara matlaang iti pagsayaatan ti pamilyami ti pampanunutek. Kasla mabriat ti barukong ko, idi makitak ti kinaliday dagiti anak ko, idi ibagak kadakwada ti panggap ko. Nga masapol nga agbalinak anatibker, gapo matlaeng kadakwada.
Inasikasok nga ro dagiti papeles ko manang, agingga nga umadanin ti flight ko. Lakay, umadanin ti panag-flight ko. Aganad kay Jay, bakit ha? Panunutom nga awan kami iti sibay mo. Naanyaman ti pagdala na mi Jay. Wan, di ka agdanag. Anak ko, Jay kanayon nga ibilin ko kada kayo ha. Agsingsingpot kayo. Di yusuk-sukiran da daddy, lola kan lolo yo. Wun, Mami! Di na kami pagdanagan, Mami. May kawa kami tulakit tinawan kan. Wun nga rod, Mami! Iti damo laeng dayta. Di kay agdanag. Kanayon kayo nga awagan no ada tsansa. Ikararag yu asapay ko ma, tanasingpet ti agbalin nga amo. Dito Hong Kong. Agyaman nak Diyos ko, tanakadano nak dito asi kakaradkad. Uraya kon ti mangsukon kanyak, tapno itulod nak iti balay ti agbalin nga amok. Ay, kastoy gayam ti mayadayo iti patpat ganay ti biyag. Nagrigat. Itapay laeng, marik na akong ti iliw ko kadagiti anak ko. Kastamot nila kay ko. Tulungan ako ma-Diyos ko. Sapay ko mata madaarak tayo ti amarikrik-nak. Amok anarigat tayo ti apanubo kasi mangbay kada kami. Ngam amok akabaalan mi babaan iti tulong mo, Diyos ko. Kat sapay la ko ma. Tanasingpet ti agbalin nga amok. Sapay la ko ma, Diyos ko. So you are here. I didn't realize you are already here. You are Jenna? Yes, sir. I will be your maid. Are you sure you will be a good maid to us? Yes, sir. Don't worry. I will be a good maid to you. Okay. The maid's room is over there. You fix your things and go straight to work. You have so many work to do here. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello. Kumusta di sa sangput mo dito Hong Kong, Jenna? Nasaya at mat. Makabanog. Kasangsangput ko pa'y laeng. Naipasungal nga lakon iti ado at trabaho. Nang rugi akadagos. Nagdaldalusak, Lakay. Ay, kasi kamot nga rod ano kasta. Kat kumusta mo ti trato kon kadag iti amo? May sapay laang ti amok alalaki dito'y balay. Awan ti pamilya na, tanapanda ka no nagbakasyon. Medyo istrikto nga rod. Basta ganad ka dita, di mo baybayan ti bagim. Wen, Lakay.
Ay, talaga gayam ang makabannog. Ngam awan anyaman na. Saan ati bannog tilapad? Tapno maipaayan ta tinarimat ang masakbayan dagiti anak ta. Kabailak ta ito'y lakay. Da kayo ka dagiti anak ta ti inspirasyon ko. Kat kumusta ngay mo dagiti anak ta? Mailiunay kan ka dagiti anak tan. Imbaga kadakwada. Nadda ka ditang agtrabaho para kadakwada. Isong anusan dati kinaawan mo itidan nami Kat naawatan damat bakit? Agyamanak ka taman nakaawat ka. Kan pagyamanak matagiti anak ta, tamaawatan dati amin. Kat ikarik, kalpasan ti sumagmamano atawan, agawidak nga addan urnong ta para iti masakbayan dagiti anak ta. Amo ka malasatan tayo dagiti apan nubok, Jenna. Patpat kan kaunay. Agad nagkadita Ipatpatag kayo matunay-unay, lakay. Nakadano nakngarod iti Hong Kong, abalon ko tinamnamak amayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Uray kasta unay akawa ken iliw ko kadagiti anak ko, nang runa iti asawak, inibibturak manang gapumet lakadakwada. Iti panaglabas ti aldaw, medyo naiyaw-awan ko tinalabas nga iliw ko kadakwada. Gapu tatunggal day off ko, adu dagiti Pilipino apadak ang makais-istoryak iti papapanan mi a parke. May sa kadakwada ni Ella ang nagbalin unay ang nasingad a pagayam ko. Iti panagtalinaed ko kadagiti amo, iti sumagmamano a bulan, nasayaat met ti trato da kanyak manang. Agingga nga inot a nagbaliw da, nang runa ti amok a lalaki. What is this? Why did you not clean this room yet? It's so dirty. Sorry, sir. I just finished cleaning the living room. Oh, stop making excuses, you lazy rat. Sir, I'm not paying you to be useless and lazy. You know what? I have to decrease your salary now. but why, sir? Because you are lazy. I'm not paying that much to someone who is lazy like you. No, please, sir. Have pity. I need my salary for my family. And I do all the things you want me to do, sir. You are not. And don't talk to me like the elbow again, or else you will suffer. Lakay? Apay nagsangsangit ka. Lakay, kabkabilan akong nagiti amok. Nang runa ti amok a lalaki. Idi damo, kabalak pa'y nga ibturan. Ngamita, saanan? Ang mga namapatay dakpay dito'y. Kasta ka di. Kunak man na nasingpot nagiti amok. Nasingpot na idi damo. Ngambayat abo may bayag. Rimuaron tipod no aburik da.
Kung napay ti amo kalalaki, akisaya na kano ti sweldo. Kadararamidag mo't amin nga ipatpatrabaho na kanya. Kaya't kung di pumanaw dito eh. Anya nga taramidan tabakit. Sapay di ka pulos matulungan. Hindi kagdanag. Ada nag-ayam ko dito yung Hong Kong amang tulong kanya. Agtab-trabaho mo't lang dito asidagmi. Nga malpasan ti kontrata na kat mapanan iti Japan. Agkasapulan da kanupay ti may sa akadwada iti pagtrabahuan na ijay. Iso akayat nakalaan. Tapno may isan ti pagtrabahuan mi. Sigurado ka sa diti dayta, Jenna? Apay na agawit ka lang diti Pilipinas. Nasingpot ni Ella lakay. Katakal ti panagtalag ko kankwana. Sigurado ang matulungan nak. Sige, sikati makaamo. Basta aganad ka, kat padamagan na kami kumadagos. No anyaman ti mapasamak, ha? Owen, namnamaam day talakay. Di dak pagdanagan. Kabalak na ito eh. Jacob, kumustan ngay ni Jenna? Ada ka din damag mo may papaniti problema na iti amo na. Isang oras nga mayak ni tibalay yun, nanang. Tada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko? Nakapanawon ni Jenna itayan ti sigod nga amo na, nanang. Kati na pintas sa damag. At dadaitan ni tigayim na iti Japan. Anya? Ay, agyaman na kiti Diyos. Kunak no adapay laang iti ayan ti sigod nga amo na. Ada nang tulong kan kuha na agayim na iti nanang. Kat insurot na ni Jenna iti pagtrabahuan na iti Japan. May mayat ka na itan ti trabaho da ijay. Ay, naasya talaga ti Diyos anak ko. Inya dayunan ti asawam iti pagkad. Ita, sigurado anatalnan ti panunot mo anak ko. Sigurado da ita, nanang. Katagyaman ak unay iti Diyos. Kumusta kayon kadagiti ubing? Nasayat kami mat bakit? Di na kami pagdanagan dito eh. Sigakit di kumusta ka ditan? Ay nasaya atak dito ilakay. Nagsisingpot dagiti amok. Sanda nga ibilbilang asabali dito eh. Kaslaak ka pamilyada. Nasayat nga rod no kasta. Amok ka maragsakan kay tibagakan kalakay. Amom, pinalubusan da nga agbakasyon dito Pilipinas. Agpaiso? Kanong oras nga agawit ka nga eh. Sigurado ang maragsakan dagiti anak ta. No ipadamag ko kadakwada nga agbakasyon ka. Umawagak tumanan. Tapno maamwam no kaano ti flight ko. Ay na, mailiwak unayan kada kayo. No mabalin, guyudag ko man ti aldaw tapno makaawid akon. Kailiw na ka matunayan, Jenna. Urayin mi di pa nagawid mo, bakit? Wala kay. Namnamaan nyo dayta.
Anak ko. Agyaman na kiti Diyos na nakaawid kan, Jenna. Namiss ka, Mami. Oray siyak, Mami. Nagbayagasan ka nagawid. Maragsakan ak unay, tamakadan na kayo manan. Ayan na niya di pasarabong kanyak, Mami. Ada dito'y anak. Amok ang magagaran kan ang makakita iti ay ayam mo. Uray ni ading mo. Adamot dito iti pasarabok para kenkwana. Thank you, Mami. Mala, agin na nakapay bakit? Amo ka na bandog kay ti biyahe. Siya kung ti mangisagana iti kanan tayo. Ala anak ko, kaduan nyo ni Mami yu iti silid tapno makaina na. Ayda, agyaman ak iti Diyos ta nakaawid kamutlaangan anak ko. Wan nga rod anak. Kasta unay ti danag may idinaamuan mi kan ni Jacob ti aramidan kan ka di amom ijay Hong Kong. Naimbaglaangan at nakapanaw kan ijay anak ko. Wan nga rod tatang. Ay, nagbiit nga glabas ti panawan. Amuyo, da kayo tinang patpatibker iti pakinakam ko. Iso na ibturak amin anang pasarak iti balasiw taaw. No saan ada kayo a pamilyak ti pinanunot ko. Nalabit, simuko akon. Nagmayak tiriknak, takadan na kayo manan. Agyaman akmatkan ka, Jenna. Gapo iti sakripisyong para kada kami akapamilyam. Amuyo, no saan aga po idisuportayo, nabayaga ko na si Muko. Isong agyaman kada kayo, gaputada kayo tinang patibker iti pakinakam ko. Tapno mabaalak amin na panubok asimang bay kanyak. Nang runa idiadaak pay laang iji Hong Kong. Naimbag ata nakapanaw ka iti sigod nga amom anak kaw. Agad kumustamat nga dagiti amom ita. Nagsisingpot da tatang. Adayo ti ugali da kadagiti nagbalin nga amo iji Hong Kong. Kanuan gayam. Aglepasan ti kontratak inton umayatawan. Agawid akton. Kat kayat kun ti agtali na ditoy. Saan akon nga agrenyo iti kontratak. Agpay so, Jenna? Uwan lakay. Tapno mataripato kayo manan kadagiti anak ta. Ay, kat nasaya at day ta a desisyon mo, Jenna, anak. Ay, maragsakan kami abakangag iti day ta nga imbagam, anak ko. Agyaman akmat bakit? May saka aparabor nga impa iti Diyos kada kami a pamilyam. No saan nagapo iti sakripisyom? Saan ko mga agbali na kasto iti estado ti panagbiag tayo? Ipatpatag kayo unay, Jacob. Kat nakasagana ak nga agsakripisyo. Tapno maipaayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kan nasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Manula abulanan, makaawid akton dita Pilipinas, kat ag for good akon manang Emmy. Nakaurnong akmeten iti gatad nga umdas a pagpuunan mi iti basit a negosyo iti asawak. Kan nakaidulin akmeten iti pagadal dagiti anak ko. Agyaman ak unay iti Diyos, ta iti likodan dagiti panubok a napasarak, di nakpulos binaybayan. Kan agyaman akmet iti patpatgak unay a pamilyak, iti awan sarday a panang suportada kanyak. Agbalin ko mga inspirasyon daytoy apadas ko kadagiti dumdumngeg, tapno aramidan damat amin a kabaelanda para iti pamilyada.
Kuma, mangibati mo't dayto iti adal kadagiti kas kanyak, anak kurapay tinabangunan da akasasaad iti biyag. Maadaan damot kuma iti nasaliwanwan a panagbiag, basta nasaet da, kan aramidon da ti amin, tapno matunoy da dagiti arapaap da iti biyag. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Jenna. Pagayam a Jenna, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Among pagayam ko, makaitad namnama ti pakasaritaam. Impakitam ababaan iti panagsalukag, ken panagtalek iti Diyos, kat nagunod mo amin at tartarigagayam iti biyag, kat naparaburan ka iti nasaliwanwan a panagbiag. Sapay la kuma taagnanayon ti parabor a naipaikan ka ken iti pamilyam, kat maipaayan kayo pa'y kuma iti naragragsak ken nasalunat a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi